Ҫӗнӗ ӗҫ пуҫлама пӗлӳ ҫитменни пӗтерет. Пӗлсен чылай йывӑрлӑха парӑнтарма ансатрах. Ҫакна шута илсе Чӑваш Енре «Фермер шкулӗ» проект пурнӑҫланать. Унта виҫӗ ушкӑн вӗренсе тухрӗ, халӗ тӑваттӑмӗшне йӗркелеҫҫӗ. Фермер шкулӗнче вӗренме кам пултарать? Мӗнле ӑсталӑха алла илме пулӗ? Хуравӗсем пирӗн сюжетра. Проектӑн тӗп тӗллевӗ – ҫӗнӗ фермер хуҫалӑхӗсене йӗркелесси, паха опытпа паллаштарасси. Унта вӗренме кӗме аслӑ е вӑтам профессиллӗ пӗлӳллӗ пулмалла. Тин ҫеҫ ӗҫе пуҫарас шухӑшлисем те, тахҫанах ӗҫлекеннисем те пӗлӳ илееҫҫӗ. Документсене пуш уйӑхӗн 30-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Икӗ ҫул хушшинче ҫак виҫӗ потокра ҫак шкула 87 фермер вӗренсе пӗтерме пултарчӗҫ. И вӗсенчен ӗнтӗ 74-шӗ вӑл ӗҫлесе пыракан фермерсем, и ыттисем паянхи кун пока ӗҫлеме пуҫламан-ха. И ҫавсенчен 30% ҫак шкула пӗтернисенчен кайран малашне ӗҫлесе кайса уже патшалӑх пулӑшӑвне илсе малашне аталанса ӗҫлесе пыраҫ. Вот пире тоже савӑнтарать, начар мар ку. Вӗренӳ виҫӗ уйӑх пырать. Хальхинче виҫӗ енпе ӑсталӑха ӳстерме май пур. Ҫырла туса илессипе, сурӑх ӗрчетессипе тата ял туризмне йӗркелессипе. Вӗсене фермерсем ыйтнипе ҫирӗплетнӗ. Чӑнах та кашни хушма хуҫалӑхрах нумайӑшӗн сурӑх тытаҫ. Веҫ пӗле пӗр пек туйӑнать. Ну, ҫав вӑхӑтрах вӑл килте хамӑра ҫиме, ну, хӑш ытларах пулсан сутма пулать. Ну, вӑл направлени, конечно, пур. Но если эпир конкурировать тӑвас тесен те ҫак сурӑх какайпе ытти пысӑк пысӑк хуласенчи ресторансене сутас тесен пирӗн ӑна тӗрӗс туса илме вӗренмелле. Выльӑх-чӗрлӗхе ӗрчетме те, туристсене явӑҫтарма та пӗлӳ чылай кирлӗ. Фермер шкулӗнче ӑс пухсан ӗҫ каймаллах. Патшалӑх та тӗрев пама шантарать.